Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah kan naupa Biak nih amah website chungah Baibal ca Pathian bia a cauk ning tein ro ca chia khawh si seh law ti saduhthahnak he Hebru ah chim dingin ka request si. Hihi rothil taktak zong a si i amah pumpak ai peknak cung zongah lawmhnak tampi kan nei i hmailei ah aho cio Pathian bia a tlaihchanmi hna nih Baibal ca a cauk a cauk ningin kan fian khawhnak hnga ding caah rothil ah chiah dingmi thil a si. Sihmanhsehlaw voikhat sermon ah dal khat thluahmah man hman ding si caah tlamtling lo ngai cu si lai nain a kan rel tikah a kan bawmtu a si lai nak ding kha a saduhthahnak le kan i tinhmi si ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duh i tutan ah Hebru cakuat kan i hrawm lai caah Hebru Hebru cauk hi cauk ṭha taktak a si i le kan fian khawhnak hnga ding caah Hebru cauk hi a ṭialtu hi aho set nih a ṭial tiah a um lo caah a ṭialtu hi hngalh a si fiang tein hngalh a si lo. Le theologian tampi Pathian bia thiammi tampi hna nih hin a ṭialtu hi Paul a si ko tiah a ruatmi pumpak in an um i a cheu nih Paul a si lai lo tiah a ruatmi an um ve. Zeicahtiah Paul nih ca a kuat hna tikah keimah Pathian salpa Paul nih cuka khua ummi hna ca kan kuat hna ti bantuk a ṭial tawn i kuttlaihnak tein thluachuah hampiaknak tein cu hnuah a chim duhmi ca a ṭial duhmi a ṭial hnuah thluachuah peknak he a bia a donghter tawn i cucu Paul nih ca a ṭial tawn ning ca a kuat tawn ning a si ṭal a si ti kha an ruahmi si. Sihmanhsehlaw Hebru caṭialtu ah hin cu bantuk a um lo caah Paul a si lai lo tiah an ruahmi an si. Tampi nih Paul a si ko lai tiah ruatmi an um ve i pumpak in keimah zong nih hin Paul a si ko lai tiah ka ruah ve keimah pumpak ruah ning. Zeicahtiah cun a chung ca a ṭialmi a theology a biakal um ning le a chimmi vialte hi Paul nih a rak chimmi a dang he ai khat ko tiah kan ruah i le zei ruangah dah kuttlaihnak te le biahmaiṭhi te cu ṭial ve loin thluachuah hampiaknak te he thluachuah he a khar ve lo tiah cun Hebru a kuatmi hna ah hin issue ngan taktak buainak taktak a chuak i cu buainak a chuakmi cu an issue kha a ngan tuk caah Paul nih chim a duhmi kha direct in a chim colh ko tiah khan kan ruah ve mi kong a si le a ṭialtu kong ah cun fiang tein a dang bantuk um lo caah mah le ruah ning cio cu si. Le pakhatnak ka van hngalhter duhmi te cu Hebru cakuat a relnak a tawhfung hi Hebru ca kan rel ahcun dal 13 tiang lawng um nain dal 13 cungah hin cafang tam bik kan hmuh dingmi biafang cu zeidah si ti ahcun deuh ti si lai i Moses nakin Jesuh a ngan deuh, Aaron tlangbawi nakin Jesuh a ngan deuh, vancungmi nakin Jesuh a ngan deuh ti bantuk deuh timi sullam cu thil pahnih cuaithlainak kha si caah cu te cu Hebru kan rel tikah a fiannak tawhfung a si ti kha van chim ta ka duh i le cuti si ahcun dal khatnak kan hrawm lai caah dal khatnak kan luh hlan te ah biahmaiṭhi ka van rel ta lai i hi kan Lai Baibal ah hin biahmaiṭhi a kan ṭial piak tawnmi nih hin a ṭha ngai i a chung kan va rel tik zongah fiannak a kan petu si caah Baibal ca kan rel tikah biahmaiṭhi te hin rel kho hna sih law ti hi ka chim lengmang mi si. Ka van rel colh lai. Hebru cakuat hi harnak a ing i an zumhnak a chuahtak dengmang mi hna sin i kuatmi a si. Hebru cakuat ṭialtu nih hin ca a kuatmi hna cu zeitindah a forh hna tiah Jesuh Khrih cu Pathian ai phuannak a hmaan taktakmi le a zik a si a ti. Hi bantukin a chimnak ah hin biapi in a hlerhmi thil pathum an um. Jesuh cu zungzal in Pathian Fapa a si i Jesuh nih cun harnak a inmi thawng khan a Pa nawl zulh kha a thiam. Jesuh cu Fapa a si caah Biakam Hlun chung profet hna le vancungmi hna le Moses hrimhrim nak hmanh khan a ngan deuh kha tu ka chim cang. Le cu ca cun dal khatnak kan luh colh lai caah zeidah a buai, zeidah an piahtana, zeidah hnahnawhnak an tuarmi cu a si tiah cun Hebru mi hna sinah kuat a si caah Hebru kan timi hna cu Abraham cithlah in Abraham hrinsor hna kha Hebru miphun tiah auh an rak si. Jakob cu Israel ah thlen a si tikah Jakob cu Abraham sinah Pathian nih miphun nganpi ah kan ser lai tiah a rak timi biakamh cu zo Jakob sinah Pathian nih a tlinter caah Jakob kha Israel tiah thlen van si hnu Israel miphun ti an rak si. Cu mi hna nih cun Hebru cakuat a ṭialtu nih a kuatmi hna hi Khrihfa an si. Hebru mi Khrihfa mi an si tikah Hebru mi a tam deuh, mirum deuh, mifim deuh, mithiam deuh le thil ti kho deuh kha Hebru biaknak, Hebru mi Judah biaknak chung an um. Hebru caṭialtu pa nih ca a hei kuatmi hna hi Hebru biaknak, Judah biaknak chungah an um hnu ah Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha an hngalh i an theih tikah cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha cu an cohlan i Khrihfa zumhnak ah a ka lanmi hna an si. Cu Khrihfa zumhnak Khrihfa mi hna cu a tlawm u, misifak u, minung tinak cun mifim thiam lo deuh, mi ṭhawng ṭha lo deuh an si tikah harnak an inn i an ton caan ah khan an zumhnak ah khan lungawṭawm in an um caan a um i miṭhawng deuh, mifim deuh, mithiam mi deuh mi hna nih Hebru biaknak chungah Judah biaknak chungah chuahtak in Khrihfa nan si tikah hin nan cuarpar nan i tan lo i Sabbath nan zulh lo i Judah phung nan zulh lo ahcun van nan kai hrimhrim lai lo tiah harnak an in caan ah a ṭhawngṭha deuh le a fim deuhmi hna nih cuticun an cawnpiak hna tikah nan rak chuahtakmi biaknak Hebru biaknak Judah biaknak Judaism hi a hmaan deuh i a ṭha deuhmi a si. Sihmanhsehlaw nan chuahtak caah hin van nan kai lai lo, khamh nan si lai lo. Khamhnak cu Pathian nih Hebru mi hna le Judah biaknak Judaism chungah hin a ummi a si tiah an zumhnak kha an tuaitam tawn hna caah zumhnak fek a nei lomi hna nih cu an lungaw an i ṭawm i cu an zumhnak cu an tluktak an pialtak deng caah cu mi hna caah thazaang peknak ah ca a kuatmi a si caah zeidah cuai a thlai piak hna tiah cun nan rak chuahtak cangmi a hla i nan umnak Judah biaknak maw a ṭha deuh? Atu i nan umnak Khrihfa a hlan tlangbawi maw ngan deuh? Atu tlangbawi kan tlangbawi. A hlan profet hna maw ngan deuh? Atu kan profet. A hlan khamhtu maw ngan deuh? Atu kan khamhtu tiah Judah biaknak le Khrihfa biaknak kha cuaithlai ṭinak cauk a si caah deuh, a ngan deuh, a ṭha deuh ti zong cu a tam tuknak biafang cu a si ti te kha kan van luh hlan te van chim ta ka duhmi si. Dal khatnak kan lut colh cang lai kha. Dal khat caang khat in caang thum tiang te ah hin zeidah a chim tiah cun Pathian nih a fapa in bia a chim a ti. Le Pathian nih a fapa in bia a chim. A si ahcun kan Pathian nih hin a ti. Vulei ser hlan in a rak i tinhmi misual khamhnak ding le vulei ser hlan in Pathian nih ai tinhmi a idea Pathian lungthlitum Pathian khuakhan lairel ding kha a ti. Pathian nih Hebru biaknak Judah biaknak chung i kan rak um i atu i a hnu kan zulmi a kan khamhtu Jesuh a rat hlan tinak si cu. Fapa Jesuh Khrih a chuah hlan ah cun a ti. Hlan ah cun a van ti. Hlan ah cun ti cu atu si loin tinak si i atu Jesuh Khrih a zummi hna Khrihfabu a dir hlan hlan ah cun Judah biaknak tang i kan um lio, Judah phung kan zulh lio, Hebru mi hna biaknak i kan rak um lio, Khrihfabu a dir hlan, Pathian nih a lungthlitum tlinnak a fapa a kan pek hlan ah cun tinak ka si. Hlan ah cun a ti. Pathian nih kan pupa hna sin i bia a chim tikah profet kha a rak hman hna i a cheu chum te te le phun dangdang in a chim ning cu a rak si. Ka unau Khrihfa zumtu hna, zia zei ruangah dah kan rak chuahtak cangmi a hlan i kan rak umnak kan rak um lio ah cun a ti. Zeizong vialte sertu Pathian nih khin a mi hna sinah bia a chim tikah ahodah a rak hman tiah cun a ti. Ahodah a rak hman tiah cun a ti. Profet hna kha a rak hman hna i cu profet hna hmang cun Pathian kha a rak i phuang i Pathian nih cu profet hna hmang cun a tuah dingmi kha a cheu chum tete le phun dangdang te le tlamtling lo ngai in a rak chim a ti. Le Hebru dal khatnak a tlangpi kan zoh dingmi cu Pathian ai phuannak tlamtling. Pathian tlamtling i ai phuannak Fapa Jesuh Khrih ti a si lai i Pathian ai phuannak tlamtling Fapa Jesuh Khrih. A si ahcun Jesuh Khrih i a rak i phuan hlan ah khan kan pupa hna chan ah cun Pathian nih a ti. Tuah ai a tuah dingmi a lungthlitum Pathian idea kha Pathian nih midang kha hngalhter a duh hna i bia a chim i ai phuan tikah hin profet hna kha a rak hman hna i cu profet nih cun zeitindah an hngalh tiah cun a cheu chum tete le phun dangdang in a chim ding cu a rak si. Profet pakhat nih a chuah lai nak ding kong a chim. Profet pakhat nih a thih lai nak ding kong a chim. Profet pakhat nih Messiah cu zungzal in a nun lai nak ding kong a chim. Pakhat nih prof Jesuh Khrih Messiah cu Melchizedek bantuk a si lai i a nu kan thei lai lo, a pa kan thei lai lo ti lio ah profet pakhat nih David te chin fa na si lai Bethlehem ah a chuak lai ti bak ko. Cucu zei ruangah dah ti ahcun a lianngan tukmi Pathian planning kha Jesuh Khrih a tlamtling te ai phuannak ding kha minung fimnak ding hngalh khawh a si lo caah profet hna zong nih hin Pathian nih mah cucu va chim tiah a fialmi te kha an theih tawk te kha an rak aupi i phun dangdang le a cheu chum te tein a rak i phuan i a rak chim ning cu a si. Cucu Judah biaknak chung mu. Sihmanhsehlaw atu kan chan chan hmadung bik a simi chan ah hin cun kan sinah a fapa in a bia cu a chim e. Le cucu a hlan i Judah biaknak kan um lio chung kha si ti. Sihmanhsehlaw atu kan nih Khrihfa kan timi cu Atu nih kan nih kan zumhnak hrampi Jesuh Khrih chan ah cun a ti. Atu velngeihnak chan hmadung bik ah cun Pathian nih a cheu chum tete hmangin profet hmangin phun dangdang in si ti loin profet vialte nih an rak chim chungmi le a ra lai ti an rak timi le a chuak lai ti an rak timi a chimmi vialte tlam a hong tlintertu Jesuh ah khan Pathian nih profet te an chimmi vialte zong cu Jesuh ah tlam a tling i Pathian nih tuah a timhmi le a tuah dingmi vialte kha tlamtling tein a fapa Jesuh Khrih ah cun bia a chim i a fapa Jesuh Khrih ai phuan cang caah profet i phuannak nakin a ngan deuhmi fapa Jesuh Khrih ai phuannak a cotu kan si ti Pathian min thang si ko seh. Zei ruangah dah a ṭha deuhmi nan co nain nan comi a ṭhat zia hngal loin zei ruangah dah nan chuahtak cangmi a tlamtling lomi lei ahcun kir ṭhan cu nan duh e tiah an comi a ṭhat zia an hngalh khawhnak hnga ding caah thazaang a peknak hna a si ti kha caang khatnak caang hnihnak. Cucaah cun a ṭha deuh nan nei nain maw nan neihmi ṭhat zia cu hngal loin a ṭha lo deuh ahcun kir nan duh ee timi si. A hlan i Pathian ai phuan ning tham ahcun Isaiah hmanh nih hmelchunhnak pakhat nan hmuh lai fapa pakhat pek kan si tiah a ti le fapa pakhat pek kan si tiah a titu Isaiah hmanh nih Jesuh Khrih cu hmu manh loin a thi. A donghnak bik profet tipil petu Johan zong tipil a pek lio bak ah Jesuh a liang cungah thuro ai fu le hihi ka dawtmi ka fapa a si ti aw bak in a theih le amah bak nih zohhmanh u vawlei sualnak a kalpitu Pathian tuufano khi ti a ti nain Harnak a van tong i thonginn chungah a um tikah cun profet hna nih an rak chimmi cu Messiah a rat tikah cun thongtla an luat lai i kebei an kal lai, mitcaw nih khua an hmuh lai i tiah an ti caah Messiah a rat ahcun thongtla mi an luat lai tiah tipil petu Johan zong nih ai ruahchan i thonginn i a um tikah Jesuh Khrih nih hong kham in a luatter lo caah tipil petu Johan hmanh nih khan tlamtling tian a hngal lo i lungawṭawm in um caah thonginn chungin lamkaltu a hei thlah hna i Jesuh cu va hal nik u, a ra lai tiah Baibal ca nih a chim lengmang mi Messiah cu si maw, a dang dah kan hngah ko rih lai tiah va hal u ti bak ko. Zeiruah annih nih an ruah ring ahcun tlamtling tein an hngalh lo caah taksa in thong a tlami hna a kan luatter lai tiah tipil petu Johan zong nih ai ruahchan ve tikah thong a tlak a theih ko nain Jesuh nih a va luatter ve lo tikah cun a dang maw kan hngah lai, a si lo hlah maw tiah lungawṭawm in a um. Cucaah profet donghnak a simi tipil petu Johan hmanh nih khan tlamtling tein an hngalh lo lio ah Pathian nih vulei ser hlan in ai tinhmi a lungthli tum le biathli vialte cu Fapa Jesuh Khrih hmangin nang le kei cu a kan hngalhter i cucaah Jesuh Khrih thlarau a nei nun a neitu paoh cu Pathian lungthli tum, Pathian ai phuannak tlamtling tein a neitu le a hngaltu le a cotu kan si caah profet i phuannak nakin a ngan deuhmi Pathian ai phuannak Jesuh ah hngalhnak tlamtling a neimi kan si. Pathian mi thangṭhat ko seh. Kha amah thawng cun Pathian nih van le vulei vialte kha a ser hna i amah cu Pathian nih a donghnak i zeizong vialte uktu ding i a thimmi cu a si a ti. Hihi Johan zong nih a ṭial lengmang i amah Jesuh thawngin Pathian nih zeizong vialte a ser i amah caah a ser i amah thawng loin sermi pakhat hmanh um lo i kha cucaah cun Pathian nih vulei ser hlan in ai tinhmi cu a ti. Efesa dal khat cang hra zongah Pathian nih vulei ser hlan a rak i tinhmi cu va Pathian tinhmi caan a phak tikah van i a ummi thil vialte si hna seh, vulei i a ummi thil vialte si hna seh, hmunkhat ah a pumh dih te hna lai i a ti. Hmunkhat ah a pumh dih te hna lai i Fapa Jesuh Khrih kha uknak kha a pek lai i cu Jesuh a zummi vialte cu Israel uknak si lo, Jesuh Khrih uknak kan i hrawm ve lai caah cu uknak vialte uktu dingah Pathian nih vulei ser hlan in a fapa Jesuh cu a rak thimmi a si i amah thawng cun zeizong vialte a ser i amah caah a ser i Pathian nih a donghnak i zeizong vialte uktu dingah a thimmi cu amah a fapa Jesuh cu a si. Profet vialte lakah a ngan bikmi profet a si ti Pathian mi thar a si ko seh. Zei ruangah dah profet lian ngan bik Jesuh nan neih cang ko hnu ah a hlan i tlamtling lo Pathian ai phuannak Judah biaknak chungah cun kir ṭhan cu nan duh e. Nan comi ṭhat zia hi hngal u law, i lawm u law, fek tein nan zumhnak ah dir ko u ti kha thazaang pekmi hna cu si. Caang thumnak, Amah cu Pathian sunparnak in a ceu i Pathian he ai lo taktakmi kha a si. Cun van le vulei kha ṭhawnnak a ngeihmi a bia in a dawmhtlaih hna. Minung cu an sualnak kha a thenhpiak dih hna hnu in vancung ah khin lianngan bik Pathian orhlei kam ah a ṭhu ti kha. Lianngan bik Pathian orhlei kam ah a ṭhu. Zei hnu ah? Cu Pathian, cu Fapa Jesuh Pathian ai phuannak cu ti. Zei in dah ai thuam, zei in dah a ceu? Nika ceu si lo, thlapa ceu si lo. Pathian sunpar lianngannak in a ceu zungzal i a ti. Amah cu Pathian muisam keng, Pathian he ai lo taktakmi cu a si e. Cu Pathian a sinak a ṭhawnnak cun a ṭhawnnak a bia in van le vulei kha a domhtlaih hna i minung cu an sualnak kha a thenhpiak dih hna hnu in vancung ah khin lianngan bik Pathian orhlei kam ah a ṭhu ti. Le cu caah cun profet hna nih aho sual hmanh an ngaithiam kho lo. Profet hna nih aho hmanh an khamh kho hna lo. Sihmanhsehlaw kan Fapa Jesuh cu profet hna nih an aupimi cu zei? Nan sual i ngaihchih u, ngaihthiam nan si lai, nan sual i ngaihchih u, Pathian nih aan ngaihthiam hna lai te lai khi si. Nan sual i ngaihchih hmasa u law cu nan i ngaihchih hnuah Pathian nih aan khamh te hna lai, an ngaihthiam te hna lai ti a si lio ah Fapa Jesuh Khrih kan hmuhmi cu na sualnak vialte ngaihthiam a si cang. Ka pa ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo tiah a thisen ai peknak le ai thawinak thawngin kan sual cia vialte zungzal ngaihthiam a si cang caah a ti. Zungzal ngaihthiam kan si cang caah cucaah mi vialte kha a kan khamh i sual ngaihthiamnak rian a lim hnu ah Pathian orhlei kam ah lianngannak le sunparnak in a ṭhu e. Pathian min thangṭhat siseh. Amah cu Pathian nih zungzal uktu dingah a thimmi cu a si. Zeitik hmanh ah profet kha Pathian nih uktu ding a thim bal hna lo. Profet cu Pathian nih ai tinhmi rak chim chungtu men an si. Sihmanhsehlaw anih cu zeizong vialte uktu ding le mi vialte a kan khamhtu dingah Pathian nih a thimmi a si caah Judah biaknak chan lio i Pathian ai phuannak profet pawl nakin a ngan bikmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha a si. Zei ruangah dah cu Jesuh cu fiang tein hngal loin profet hruainak tang, profet phuannak tang ahcun kir cu nan duh ee. Pathian ai phuannak vialte lakah a lianngan bikmi Fapa Jesuh in pei Pathian cu tlamtling tein kan hngalh khawh cang cu. Pathian min thangṭhat siseh. Caang li dal khat caang li in caang 14 tiang ah hin vancungmi hna nakin Pathian Jesuh Fapa Jesuh cu a ngan deuh ee ti kha Hebrew cauk nih kan chimh timi cu si. Fapa cu vancungmi nakin a ngan deuh kha. Cucaah cun deuh ka ti lengmang kha Hebrew cauk cu. Judah biaknak maw a ṭha deuh Khrihfa? Judah biaknak chan i Pathian phuannak profet maw ngan deuh? Velngeihnak Khrihfa san i Pathian ai phuannak Jesuh Khrih. Vancungmi maw ngan deuh Jesuh ti lengmang kha a ṭha deuhmi dawh nan co hi ti kha mah hi kan hngalh lo caah hin Hebrew dal ruknak hi kan fian khawh bak lomi Bible ca hal tik zongah kan hal lengmang si Hebrew dal khat Hebrew dal ruknak zumhnak a tluk tak mi hna khate zeitindah ngaihchihnak kirpi ṭhan khawh an si te lai timi kha Hebrew dal ruk ka chim ṭhan te lai i zei ruangah dah Hebrew dal ruknak hi kan i fian lo tiah cun dal khatnak in kan rel ti lo i dal khatnak in kan i fiang ti lo i Hebrew hi zei ruangah dah a ṭial, zeidah a ṭial hnawhchan, zei bantuk buainak issue ah thla a kuatmi hna a si ti kan hngalh lo paohpaoh ahcun Bible ca hi rel tam nih a neih lem lo i voi tampi va rel kha a si lem lo. Kha Canglinak Pathian nih a fapa cu vancungmi hna a pekmi nakin a ngan deuhmi min a pek bantukin vancungmi hna nak ngan deuh ah a ser kha deuh lengmang si cu. Cucaah pakhatnak ah Fapa Jesuh cu profet nakin a ngan deuh i profet sin i Pathian ai phuan cu a cheu chum te te le tlamtling loin Fapa Jesuh Khrih ahcun tlamtling khitkhet tein ai phuang. Atu cu ti cu a fapa cu kan zumhnak Khrihfa kan zumhnak hrampi a simi cu a fapa Jesuh Khrih cu a ti. Van Pathian nih khan a ti. Vancungmi hna a pekmi hna nakin a ngan deuhmi min a pek bantukin vancungmi hna nakin a ngan deuh. A si ahcun cu min cu zeidah si tiah cun cang nganak Pathian nih a vancungmi pawl cu ahohmanh nangmah cu ka fapa na si, nihin ah na pa ah ka cang a ti bal hna lo ti hi a ṭha taktak. Vancungmi hna kha ti sual a tuah bal lomi vancungmi hna kha a thiang, a thiang, a thiang. A kan sertu Pathian cu a thiang. Amah lawnglawng thangṭhat tlak a si. Amah lawnglawng biak tlak a si. Amah lawnglawng sunlawih tlak a si tiah chunzan in Pathian a thangṭhat i sual a tuah bal lomi rel cawk lo vancungmi hna le Pathian rian a ṭuanmi hna, a nawlbia a zulmi hna, rel cawk lo vancungmi hna hmanh kha Pathian nih zei a ti ti ahcun nangmah cu ka fapa na si, nihin ah na pa ka si tiah a ti bal lo. Zei ruangah? Vancungmi cu Pathian nih a sermi an si. Pathian cu sertu a si. Le Pathian cu sertu a si caah sertu kha sermi nih ka pa an ti bal lo. pa le fa i pehtlai ding cun hrin a haumi si. Le Jesuh Khrih cu ser si loin kha Jesuh Khrih cu ser a si lo caah vancungmi hna cu Pathian nih a sermi an si caah a rianṭuantu, a nawlbia zulmi, a uknak ai hrawmtu men an si i Pathian nih vancungmi hna kha ka fa tiah a ti bal lo lio ah vancungmi hna hmanh cu Jesuh Khrih thawngin ser an si caah Jesuh cu Pathian ser a si ve lo le vawlei ser hlan in a um cang le Pathian sinah um le Pathian sinak tlamtling te neih caah cu Jesuh cu Pathian nih ka fapa tiah auh i nihin ah nangmah cu ka ka fa na si i na pa ka si a ti caah cu Jesuh Khrih cu vancungmi nakin a ngan deuhmi a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cu hlei ah keimah cu a pa ka si lai i amah cu ka fapa a si lai ti zongah a ti bal fawn hna lo. Pathian nih a fater cu vulei cung i a thlah tikah a ti. Pathian nih a fater cu vulei cung i a thlah tikah a ti ahcun fater ti cu Lai holh in hmasa bik tinak si. Zeitindah fater ah a hong si ti kha ka chim te lai i hihi khuaruahhar ngaingai simi cu Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek a ti. Le vancungmi hna cu Pathian nih ka fa a ti bal hna fawn lo. Le cuti a si ahcun Pathian nih fapa pakhat lawng a neih i cuti a si ahcun zeitindah cu a fapa pakhat te cu fater a si khawh ne lai a ti. Pathian nih a, a fater cu vawlei cung i a thlah tikah a ti cu. A si ahcun fater si ding cun Pathian nih fadang a neih hau. Le a si ahcun Pathian fater cu hodah rak si ti ahcun vulei ser hlan in Pathian sinah Pathian sinak nei in zungzal a ummi a fapa Jesuh cu Pathian fapa neih chun a si. Sihmanhsehlaw zei ruang dah fater tiah a auh ti te kha kan chim lai hi. Vulei ah Pathian nih fapa a rak neih ve. Vulei ah Pathian nih fapa a rak neihmi cu Pathian nih a kut in vulei a lak i amah muisam keng in a rak sermi Adam kha Pathian fapa a si ve. Luke dal thum caang 30 le caang riatnak ah cun Adam cu Pathian fapa a si tiah fiang tein kan hmuh. Cuti a si ahcun van i Pathian fapa kha Jesuh Khrih kha vulei ah Pathian nih fapa a van neih ve bakin Pathian fater tiah auh a si cang lai. Sihmanhsehlaw Adam nih sual ruangah a nupi a dawt ruangah Pathian nawl a buar i Pathian nih ei hlah tiah a timi thingthei a ei bak in Pathian nih Adam nih Pathian fa sinak a thlau i Adam in hrinmi vialte kha sual fa kan si dih caah Pathian nih Adam ah kan thlau cangmi Pathian fa sinak kha kan co ṭhan khawh nakhnga ding caah van i a fapa neihchun cu fater tiah van auh i vulei ah a van thlah ti. Cu tikah vulei a van thlah chan cu Adam i sual hrin kan sinak a thihpi lai i Jesuh Khrih thawhṭhannak ah amah Jesuh Khrih ah thlarau in fa tampi a kan hrin ṭhan lai caah cu fa tampi a kan hrin ahcun a fapa neihchun cu upa bik a si lo si le fater ti auh a si lai e. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu a lianngan tukmi Pathian khamhnak kan timi cu si. Le Judah mi hna cu profet in hruai an rak si caah Jesuh Khrih thih hlan ah Jesuh Khrih thawhṭhannak in Pathian nih fa a kan hrin ṭhan hlan ah aho hmanh Pathian fa tiah kawh an rak si bal lo. Vancungmi hna zong Pathian fa tiah kawh an si bal lo i profet lianngan hna zong kha Pathian fa tiah kawh an si bal lo. Zei ruangah? Adam in sual in hrin kan si caah zeitluk i profet lianngan Elijah zong kha Pathian fapa Elijah ti si bal lo. Pathian mi Elijah ti si lo si le Pathian salpa Elijah ti si ko. Tipil petu Johan chan tiang ah au man Pathian nih ka fa ti au hna lo. Zei ruangah sual in hrin kan si? Sual in hrin kan sinak Jesuh nih vailam in a thihpi hnu ah a thawh ṭhannak ah thlarau in hrin ṭhan kan si tikah a fapa neihchun vawlei a van pekmi cu fadang tampi Pathian nih a hrin ṭhan tikah cun fa upa bik ai cang lai i cucu Pathian fater tiah thawhṭhannak zongah amah hruaitu bik a pakhatnak a si lai ti kha Pathian nih vawlei ser hlan ai tinhmi cu a si ti. Caang ruknak Pathian nih a fater cu vawlei cung i a run thlah tikah Pathian vawlei cung mi vialte nih amah cu an biak awk a si a ti. Cun Pathian nih vancungmi pawl kong ah cun a ti. Pathian nih a vancungmi hna cu thlitu ah a ser hna i a rianṭuantu hna cu meizik ah a ser hna tiah a chim ti. Judah biaknak hin vancungmi nan biak awk a si tiah an ti i Biakam hlun lio ah khamtu an rak ruahmi cu vancungmi an si ve cu. Tahchunhnak ah kha Lot te chungkhar kha an khamh duh ahcun Pathian nih Lot te chungkhar va khamhtu dingah vancungmi a thlah. Le Biakam hlun ah hin Pathian nih harnak in a khamh hna tikah vancungmi a hman lengmang tikah Judah biaknak chan lio ah cun cu vancungmi hna cu khamhtu ah an rak ruah i vancungmi tiang nan biak lai tiah cawnpiaknak hna rak um. Sihmanhsehlaw Hebru caṭialtu nih cun zei a ti? Vancungmi cu Pathian an si lo, biak cu chim hlah u ti. Vancungmi hna kong ah cun Pathian nih a vancungmi hna cu thlitu ah a ser hna i a rianṭuantu hna cu meizik ah a ser hna ti a chim. Sihmanhsehlaw kha a fapa tu cu thlitu le meizik cu chim hlah. Sihmanhsehlaw a fapa tu cu maw Bawipa, na bawi ṭhutdan cu zungzal in zungzal tiang a hmun lai. Na pennak cu dinnak in na uk. Amah A hmaanmi thil cu na duh i a hmaan lomi thil cu na huat. Cucaah cun Pathian, na Pathian nih cun an thim i na bawi na hawile hna nih an hmuhmi nakin a ngan deuh saumaumi upatnak lunglawmhnak kha aan pek tiah a ti. Vancungmi thamnak cu Pathian nih a rianṭuantu dingah a caan ah thlitu bantuk, a caan ah meizik bantuk in a hmanmi hna Pathian nih minung khamh a duh tikah a va khamhtu dingah a fialmi hna Pathian nih minung hrem a duh tikah a hremtu dingah a va hmanmi hna Pathian rianṭuantu chungṭuan pei an si ko cu a ti. Sihmanhsehlaw a fapa Jesuh tu cu Vancungmi vialte lak zongah Pathian nih khan a thim khun i midang nih an neih bak lomi sunparnak lianngannak kha midang nih an hmuh khawh bak lomi a ngan deuh saumaumi upatnak le lunglawmhnak kha an pek tiah a ti. Zei ruangah mi vialte a kan khamhtu ding, khamhnak ah a kan phakpitu ding, khamhnak ah a kan hruaitu ding Pathian lungthli tum vialte a tlin dihnak a si caah a si. Thiam in thangṭhat siseh. Cang hranak. Cun Bawipa nangmah nih vulei cu ser hram na thok i van khi nangmah kut in a sermi an si. Nangmah kut nih a sermi an si. Annih cu an lo dih lai, sihmanhsehlaw nang cu na hmun lai. Puan bangin an hnawh dih lai, angki bangin na bil hna lai i puan bangin an i, an i thleng dih lai. Sihmanhsehlaw nang cu a zungzal in nangmah ning te na si ko i na tar bal lo, tiah a ti rih fawn. Arfi, thlapa, van le vawlei kan hmuhmi thil vialte hi pakhat hmanh an hmun lai lo i an i thleng dih te lai i sihmanhsehlaw cu lak chungah cun ai thleng bal ve lomi zungzal in a hmunmi zungzal thil a simi Pathian sinak zungzal i ai neihmi Pathian nih vawlei ser hlan i a lungthli tum vialte ai phuan dihnak le tuah ding i ai timhmi vialte a lim dihnak kan zumhnak hrampi a simi Jesuh Khrih tu cu zeitik hmanh ah ai thleng bal ve lo i zeitik hmanh ah a tar bal ve lo i zeitik hmanh ah a rawh bal ve lo caah amah zumhnak in khamhnak a simi hna paoh cu zeitik hmanh ah an rawk lai lo i zungzal nunnak an nei lai e. Pathian min thang rak si ko seh. Cucaah profet chan ahcun an i ngaihchih, Pathian nih ngaihthiam hna, ngaithiamtu nun an nei lo. An sual ṭhan, an i ngaihchih ṭhan, a ngaihthiam ṭhan hna, ngaithiamtu an chungah a nung lo. Sal ah an tang ṭhan, an i ngaihchih ṭhan, a ngaihthiam ṭhan hna, an sual ṭhan. Zei ruangah ngaihthiamnak lawng an co le ngaithiamtu nun an nei lo le ngaithiamtu Jesuh an nei lo. Sihmanhsehlaw nang le kei nih kan comi sual ngaihthiamnak cu zungzal voikhat caah zungzal a si i Jesuh voikhat ai pek le thawinak thawngin ka pa ngaithiam ko hna zei kan tuah ti an hngal lo tiah a kan nawlpiaknak thawngin Jesuh hnak i a luangmi thisen nih pa lungthin i kan sual cia vialte cu horha bangin tumul bangin a thianter i a ranter dih cang caah an sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Annih caah ka fa a thi tiah Pathian nih a ti. Phil khawh lomi ka sual ah ka ṭihter ti lai lo. A sung tia chuakmi thawng ngaihthiamnak ka hmuh cang ti. Biakam hlun profet hna nih cun a sualmi kha na sual i ngaihchih raithawi an ti. Ene ti le sual ai ngaihchih le amah amah ai aw ah tu kha ai lak i tu kha ai ken i tu kha ai lak tikah tu nih cun a sual cu a phorhpiak i tlangbawipa sinah va kal i kum dong lai ah voi khat ai thawi i sual kum khat ca ngaihthiam a si. Ngaihthiamnak an co, ngaithiamtu nun an nei lo. Cucaah kum a hong um ṭhan, an sual ṭhan, kum dia an thlah ṭhan caah zei a ti ti ahcun cu profet hmangin tlangbawi hmangin thawinak sual ngaihthiamnak an rak tuahmi nih khan a ti. An sualnak kha zungzal caan a thenhpiak hna lo caah rai an thawi fate paoh misual an si kha an i hngal zungzal i ti. Sual an i hngalhnak nih cun ṭihnak phannak ah khan a hruai ṭhan hna ti. Cucaah ther lengmang le phang lengmang in raithawi lengmang a hau. Sihmanhsehlaw kannih velngeihnak chan ah Pathian nih a kan pekmi sual ngaihthiamnak le thawinak cu zungzal voikhat a thawi cang caah Jesuh Khrih thisen ah zungzal ngaihthiamnak kan hmuh caah kan sualnak le palhnak vialte ngaihthiam kan si cang ti kan hngalh ahcun philh khawh lomi kan sualnak nih khan kan sual kan si kan i hngalhnak nih khan hell tla ding in ṭihnak lei si ti loin hi tluk misual ka si nain maw Pathian nih a ka dawt i ka sual cia vialte cu Jesuh nih voikhat raithawinak a tuahnak thawngin zungzal ngaihthiam ka si cang ti a kan hngalhternak tu nih khin lawmhnak a kan phakter i nawlbia cu a hung um i sual nak kha a karh sihmanhsehlaw sual a karhnak hmun poah ah Pathian vel kha a karh chinchin a ti bantuk khin sual a karhnak hmun poah Pathian vel kha a karh chinchin ti sullam cu kan sual deuhdeuh lai le Bawipa nih a kan ngaihthiam deuhdeuh lai ti ka si lo. Thlarau nih kan sual tam deuh a kan hngalhter paoh le hell tla ding ka si ti a ṭihphannak si loin hi tluk misual a sual a tammi a thi dingmi ka si nain maw Jesuh Khrih thisen thawngin zungzal sual ngaihthiamnak ka co i Pathian fa cohlan ka si ti kan van i hngalh bak khin cu sual tam deuh kan i hngalhnak nih cun Pathian vel kha kanmah a karhter chinchin ti hallelujah. Cu nih cun a kekkuaimi lungthin lawmh Pathian sinah lawmhnak bia chim khawhnak philh khawh lomi ka sual in a ka ṭihter ti lai lo. Zei ruangah? A sung thi a chuakmi thawng ngaihthiamnak ka hmuh cang. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Annih caah ka fa a thi tiah Pathian nih a ti. Zei ruangah dah Biakam Hlun Hebru Judah biaknak chung i sual ngaihthiamnak sual thlahnak tham cu kum khat voi khat ca lawng pei saram thisen pei si ko cu. Zei ruangah dah Jesuh Khrih thisen in zungzal sual ngaihthiamnak zungzal Pathian fa sinak nan co hnu ah zungzal ngaihthiamnak thisen cu kaltak in cawtum thisen le meheh thisen kum khat voi khat thawinak biaknak ahcun kir ṭhan cu nan duh ee. Nan comi a ṭha deuh dawkaw a si. Vulei sinak ah mi sifak deuh, mi rethei deuh, mi ṭawnṭai deuh, mi harsa deuh si hmanh u law thlarau lei nan comi ahcun Judah biaknak i mirum, mi lianngan, mi mingthang nan timi hna nih Pathian fa sinak le zungzal sual ngaihthiamnak an co lo lio ah an co khawh lomi zungzal Pathian fa sinak le zungzal sual ngaihthiamnak le ngaih sual ngaihthiamnak lawng si loin ngaithiamtu Jesuh kha dong nan chungah kan chungah a nung i kan neih cu. Cucaah ralṭha tein um law nan zumhnak kha thlau hlah u. Vancungmi hna hmanh Pathian nih ka fa a ti hna lo lio ah nang le kei cu Pathian fa tiah dawh kawh kan si hi ti kha Hebrew dal khanak si. Hleithumnak Pathian nih a vancungmi kha a ti. Pathian nih a vancungmi kha na ral cu na ke tangah ka chiah hna hlan tiang ka orhlei kam ah hin ṭhu tuah tiah ahohmanh a ti bal hna lo ti. Vancungmi hna lianngan tuk a ruatmi Judah miphun Hebru miphun vancungmi hmanh nan biak awk a si tiah an cawnpiak tawntu hna hi ti. Ṭha tein kan chimh hna ti. Vancungmi hna cu Pathian nih zeitik hmanh ah ral vialte na ke tangah ka chiah hna lan tiang ka orhlei kam ah sunpar lianngannak in ṭhu ko tiah ahohmanh a ti bal hna lo i Pathian cu a ṭhutden ah a siangpahrang ṭhutden ah Pathian a sinak ṭhutden ah sang ah a ṭhu i sermi vancungmi vialte hna nih cun a thiang a thiang a thiang a kan sertu Pathian cu a thiang tiah an ti i Pathian nih khah nang cuka mi kha ma herh va khamh hna nang cu bantuk thawngṭha cu va chim nang Jesuh Khrih chuahnak ding kong va chim tiah rian a fialmi hna Pathian ca thlitu bantuk meizik bantukin Pathian nih rian a fialmi hna an si i vancungmi hna a ngan bik tahchunhnak ah Michael te hna hmanh kha Pathian nih a vorhlei kam ah a ṭhutter bal lo ve. Sihmanhsehlaw kan khamhtu Fapa Jesuh Khrih cu na ral vialte na tei dih hlan tiang cu ka vorhlei kam ah hin ṭhu tiah Pa Pathian sunparnak kam ah a ṭhutu cu nangmah le keimah kan khamhtu, a kan tlanhtu, thihnak in a tho ṭhan i a thawh ṭhan in a kan hrawm i sual ngaihthiamnak zungzal ca ser hnu ah vorhlei kam Pathian orhlei kam ah a ṭhumi Fapa Jesuh Khrih cu kan zumhnak hrampi a si caah zei ruangah dah Judah mi hna nakin a ngan deuh a ṭha deuhmi kan nei ti hi nan hngalh lo i lungawṭawm in nan um ee ti si. Hleilinak a si ahcun kha a si ahcun vancungmi cu ahodah an si kun ti. Cuti a si ahcun vancungmi cu ahodah an si kun hna ti. Vancungmi cu ti Pathian rian a ṭuantu thlarau kha khamh a si dingmi hna Pathian nih va bawm u tiah a thlah tawnmi hna vancungmi cu Pathian rian a ṭuantu thlarau khamhnak a hmu hngami aw minung khamh awk a hmu hngami bawmh awkah Pathian nih a thlahmi kha an si ti cu. Cucaah ka u le ka nau hna, Hebru i ummi zumtu ka u le ka nau hna, Khrihfa zumtu hna, zeitluk in dah kan dirhmun le a len ngan i a ṭhat? Vancungmi hna tham cu Pathian nih a khamh dingmi kanmah khamh kan si khawh nakhnga Pathian nih rian a van fialmi lamkaltu sawhsawh Pathian fa ti hmanh au a si lomi nang le kei tu cu khamhmi kan si caah Jesuh nun hrawmhmi kan si caah a ti. Cu Jesuh Khrih nun a neimi cu Pathian nih ka fa ti a auhmi kan si i vancungmi man nih sak khawh lomi thisen in cawkmi vancungmi man auh bal ve lomi Pathian fa ti auhmi cucaah ngai manu Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a si. Pathian fa kan nih misual man a kan canter dah ngai. Pathian nih ka fa ti a kan ti. A kan ti lawng hmanh si lo in a si in kan si hrimhrim. Hallelujah. Cucaah cun Judah mi zong cu zei ruangah dah Pathian thimmi miphun an si nain Pathian fa tiah kawh an si lo tiah cun Jesuh Khrih an zumh lo caah Jesuh Khrih ti le thlarau ah hrinmi an si ve lo caah Jesuh Khrih an cohlan lo caah Judah mi si hna seh Pathian thimmi miphun Judah mi si hna seh vancungmi Pathian rianṭuantu si hna seh Pathian nih ka fa ti a ti hna lo lio ah nang le kei zumhnak a neimi Jesuh Khrih nun a neimi cu Pathian nih ka fa ti a kan kawh i a rocotu a kan siter i cutluk a liannganmi nan sinak cu Jesuh Khrih thawngin zungzal sual ngaihthiamnak, zungzal Pathian fa sinak, zungzal ruahchannak nan neihmi cu thlau hlah u law, philh hlah u law, lawmhnak in khat u law, aan tuaitamtu hna nan cuarpar nan tan awk a si, Sabbath nan zulh awk a si, Moses nawlbia nan zulh awk a si, aan titu hna nih an neih khawh lomi Fapa Jesuh Khrih nun a nei i Pathian fa nan si kha zeitik hmanh ah hngilh hlah philh hlah u law kannih cu Pathian nih tlamtling tein a lungthlitum vialte tuah ai timmi vialte tlamtling tein a tuahnak Fapa Jesuh Khrih a zum i cu Fapa Jesuh Khrih a zumtu kan si hmelchunhnak cu Thiang Thlarau in hmelchunhmi kan si caah kanmah tluk in a liannganmi sinak a neimi um lo. A ṭha deuhmi nan co hnuah a ṭha deuhmi khamhnak, a ṭha deuhmi ruahchannak, a ṭha deuhmi biaknak, a ṭha deuhmi lunglawmhnak, a ṭha deuhmi daihnak, a ṭha deuhmi sual ngaihthiamnak nan co hnu ah nan chuahtak cangmi tlamtling loin Pathian ai phuannak profet chan le raithawinak chan phunghlun biaknak hlun ah khan kir ti hlah u. Zeicahtiah cu a hlun tham cu Jesuh Khrih vailam i a thih hlan chung a thar a phak hlan chung rak hman chung dingah Pathian nih a rak timhtuahmi pei a si ko cu ti kha Hebru dal khatnak ah a kan cawnpiakmi si i Hebru dal khatnak ah Pathian tlamtling te ai phuannak Jesuh Khrih a si ti kha si. Bia kan chimmi kan dihlak ca Bawipa nih tharin thlaw kan chuahpiak hram seh. Profet chan ah phun dangdang le tlamtling loin ai phuangmi kha Fapa Jesuh Khrih ah tlamtling tein ai phuang i khamhnak a kan serpiaktu a dong bal lomi Pa Pathian dawtnak le saram thisen nih minung sual a thenh khawh lo caah a thisen in kan sual zungzal a kan thenhpiak i zungzal khamnak a kan serpiaktu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Fapa Jesuh Khrih a ngaihthiam kan si Pathian fa cohlan kan si cangnak a kan theihter hnuah kan chungah a kan hmelchunh i nifatin biatak kan cawnpiak tawntu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tutan ah thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.